Quel est celui-là qui obscurcit mes plans par des propos dénués de sens? Saint terrain comme un brave, je vais t'interroger et tu m'instruiras. Où étais-tu quand je fondais la terre? Parle si ton savoir est éclairé. Qui en fixa les mesures, le saurais-tu, ou qui tendit sur elle le cordeau? Sur quel appui s'enfoncent ses socles? Qui posa sa pierre angulaire parmi le concert joyeux des étoiles du matin et les acclamations unanimes des fils de Dieu? Qui enferma la mer à deux battants quand elle sortit du sein bondissante? Quand je mis sur elle une nuée pour vêtements et fit des nuages sombres ses langes? Quand je découpais pour elle sa limite et plaçais portes et verrous? Tu n'iras pas plus loin, lui dis-je, ici se brisera l'orgueil de tes flots. As-tu une fois dans ta vie commandé au matin, assigné l'aurore à son poste, pour qu'elle saisisse la terre par les bords et en secoue les méchants? Alors elle la change en argile de sceau et la teint comme un vêtement. Elle ôte aux méchants leur lumière, brise le bras qui se levait. As-tu pénétré jusqu'aux sources marines, circulé au fond de l'abîme? Les portes de la mort te furent-elles montrées? As-tu vu les portes du pays, de l'ombre de mort? As-tu quelque idée des étendues terrestres? Raconte si tu sais tout cela. De quel côté habite la lumière et les ténèbres, où résident-elles? Pour que tu puisses les conduire dans leur domaine et distinguer les accès de leur maison. Si tu le sais, c'est qu'alors tu es ailé et tu comptes des jours bien nombreux. Es-tu parvenu jusqu'au dépôt de neige? As-tu vu les réserves de grêle que je ménage pour les temps de détresse, pour les jours de bataille et de guerre? De quel côté se divise l'éclair ou se répand sur terre le vent d'est? Qui perce un canal pour l'averse, ferait la route au roulement du tonnerre, pour faire pleuvoir sur une terre sans homme, sur un désert que nul n'habite, pour abreuver les solitudes désolées et faire germer l'herbe sur la steppe. La pluie a-t-elle un père? Ou qui engendre les gouttes de rosée? De quel ventre sort la glace et le givre des cieux qui l'enfantent? Quand les eaux disparaissent en se pétrifiant et que devient compacte la surface de l'abîme? Peux-tu nouer les liens des Pléiades, desserrer les cordes d'Orion, amener la couronne en son temps, conduire l'ours avec ses petits? Connais-tu les lois des cieux? Appliques-tu leurs chartes sur terre? Ta voix s'élève-t-elle jusqu'aux nuées et la masse des eaux t'obéit-elle? Sur ton ordre les éclairs partent-ils en te disant: nous voici, qui a mis dans l'ibis la sagesse, donné au coq l'intelligence, qui dénombre les nuages avec compétence et incline les outres des cieux, tandis que la poussière s'agglomère et que collent ensemble les glèbes. Chasses-tu pour la lionne une proie? Apaises-tu l'appétit des lionceaux quand ils sont tapis dans leur tanière, aux aguets dans le fourré? Qui prépare au corbeau sa provende lorsque ses petits crient vers Dieu et se dresse son nourriture? Sais-tu quand les bouquetins font leurs petits? As-tu observé les biches en travail? Combien de mois dure leur gestation? Quelle est l'époque de leur délivrance? Alors elles s'accroupissent pour mettre bas, elles se débarrassent de le porter. Et quand leurs petits ont pris des forces et grandi, ils partent dans les déserts et ne reviennent plus près d'elles. Qui a lâché l'onagre en liberté, délié la corde de l'âne sauvage? À lui j'ai donné la steppe pour demeure, la plaine salée pour l'habitat. Il se rit du tumulte des villes, il n'entend pas la nuée vociférer. Il explore les montagnes de son pâturage à la recherche de toute verdure. Le bœuf sauvage voudra-t-il te servir, passer la nuit chez toi devant la crèche? Attacheras-tu un bœuf par une corde au sillon? Percera-t-il les ballons derrière toi? Peux-tu compter sur sa force très grande et lui laisser la peine de tes travaux? Seras-tu assuré de son retour pour amasser ton grain sur ton air? L'aile de l'autruche bat allègrement. Et connaît-elle le penage de la cigogne et du faucon? Elle abandonne à terre ses œufs, les confie à la chaleur du sol. Elle oublie qu'un pied peut les fouler, une bête sauvage les écraser. Dure pour ses petits comme pour les étrangers, d'une peine inutile, elle ne s'inquiète pas. C'est que Dieu l'a privée de sagesse, ne lui a point départi d'intelligence. Mais sitôt qu'elle se dresse et se soulève, elle défie le cheval et son cavalier. Donnes-tu au cheval la bravoure? Revêts-tu son cou d'une crinière?
tu bondir contre la sauterelle. Son hennissement altier répand la terreur. Il piaffe de joie dans le vallon. Avec vigueur, il s'élance au-devant des aides. Il se moque de la peur et ne craint rien. Il ne recule pas devant l'épée. Sur lui résonne le carquois, la lance étincelante et le javelot. Frémissant d'impatience, il dévore l'espace. Il ne se tient plus quand sonne la trompette. À chaque coup de trompette, il crie « Ya !» Il flaire de loin la bataille, la voix tonnante des chefs et le cri de guerre. Est-ce avec ton discernement que le faucon prend son vol, déploie ses ailes vers le sud, sur ton ordre que l'aigle s'évèle et place son nid dans les hauteurs? Il fait du rocher son habit nocturne, d'un pic rocheux sa forteresse. Il guette de là sa proie, et ses yeux de loin l'aperçoivent. Ses petits lapent le sang, où il y a des tués, il est là.